histoire iwruɗo kowet ko goreɓe ɗiɗo. Joni non goto on o jiwo ɗo ɓorniɗo robu ɗo ko ñande pera makko ni goy la famille. Haray o fotti o suka mo woni jombidirde ɗo. Ɓe yiɗidiri moƴƴa non ɓe suɓɓodiri ɓe desidi jombidirgol. Joni non oji o wonaɗo e jombede ɗo no mari meilleur ami mo o janɗidi famille ji maɓɓe ɗin fof no andidiri. Haray la famille ɓay mariage on feƴƴi yimɓe ɓen ɗon andi kamɓe ko ɗon addata cadeau ji ɗi mo ɓe adda cadeau jonna marié on ɓe waɗa ɓe waɗa bisou. Meilleur ami jomba ɗon addi ɗe paɗe ɗo inni e hino cadeau komi addamako. Marié o welti mouradu moƴƴu ɗum ko jiwo o welti o wi gorejo makko ngo prometi mo ɗe paɗe ɗo o wattoto ɗe ñande o e ñande mo weltori paɗɗen o lunni gorejo makko. Awa mariage on gasi la famille na mere taw ko adi kon abbelanto waɗa commentaire. Aya yimɓe no yiɗindiri ɓe suɓɓodira ɓe jombidira gila ñande weta e pera on tawa ko probléme heɓi probléme si hoore yanali haray ko malo. Donc la famille arten ka histoire pera on gasi jomba e modi mum hooti. Awa depuis ñande ɓe hooti de ɗe paɗe de meilleur ami makko on jonni mo ɓe wiyali alhamdulillah. Pourtant kanko e sukam hari ɓe yiɗidiri moƴƴa non probléme ala ado mariage on ha mariage on feƴƴi ha ñande nden jomba e modi mum wattita gila nde ñande ko probléme heɓi probléme. Donc on tuma si o jiwo o maapi mouradu moƴƴiro inni o ala famude kon ɗum haɗi joni o famudira e modi makko pourtant ɓe suɓodiri ɓe yiɗidiri mais joni ko probléme tum heɓi probléme. Donc o immi noon o inni o yeehi o ƴetta ɗe paɗe ɗe gorejo makko on neldimo o wattiɗe tun o tawi paɗɗen no ɓuuɓita seeɗa en plus no jonnude odeur. O inni mi wanda kon woni luuɓude o inni o yurno o yi'ali laati o yehi o ƴetto e laɓi o ari o cukkiti babusje ɗe ley e hino ko tawi nder tonka. O yii kaydiri windandi ndin mi anda ko on ɗum e inɗe ukka nder ton jillidira e liquide ko luuɓi dos ko ɗum o waɗi ka paɗe o ambali ha muɗɗi jos o naɓani jiwon cadeau meilleur ami makko. Hande ka aduna o woni ɗo a wonay an tun ene ɓi o yetade a wonay kumfen hoorema en fait an e o miir wowlitoɗaga ɓe sikka a feetu tawa a feeta par ce que yimɓe ɓen yimɓe goo no woodi iɗo weldi ha heɓa bonerum koko ɓuri fanɗude o a sikka hiɗo yaadude ko onon jaka tawa hara ɓe yiltinoke ko ñakko o waɗi ton par ce que depuis en tout cas jiwon e modi mum wontidi jawwonali ton ko fino ɓe seedira. Awa affaire sorcellerie yagal ngal ɗum hinaka men tum ɓalewal ngal ɗo so yi joni miɗo yawde koreje sidde to mi yaha Nigéria mi yaha en fait e nder aduna on fof mi addana on ɗo ko fi on andu hina enen ɓaleɓe ɓen tum wondi ñanne yagal ko arabuɓen ko pire par ce que ɓeɗo ko pire ko arabuɓe affaire sorcellerie yonga maɓɓe kon numéro 1. Donc haray chaque histoire no mari leçon aray no hulɓini ka innata ange neɗɗo hiɗo weldi sikka himo laaɓanma tawa jaka ko fewtu jalen huccami ware.